ʻOtua, koeʻuhi ko e faingamālie kuo mau maʻu ke mau kei fanongo ai ki he leʻo fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona hono fakaongo mai e Tohi Tapu. Fakamolū homau ngaahi loto maka pea tatala poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai. Koeʻuhi ka lava ke mau tali angavaivai hoʻo folofola ʻa ē ʻoku ne mafai ke fakahinohino e meʻa ke mau tui ki ai mo e meʻa ke mau moʻui ʻaki. ʻIa Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, fakaʻaufaki atu pē mei he fale ni ka tā mo mau maʻu palu fakatapu ʻetau polokalama ako Tohi Tapu fakauike ko eni pea mo e kāinga lotu Tohi Tapu. Talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, mou faʻa meʻa mai ki heʻetau polokalama ni pea mo e fakatauange ʻoku ʻatautolu maʻu ai pē ha fakafetaʻi. Koeʻuhi ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua lelei. Tatau pē pe ko e hā e tūkunga e moʻui ʻoku tau fou ai, ʻatautolu maʻu pē ha fakafetaʻi. Ko ʻene ngāue ʻoku fai, ʻoku ne fai ʻofa ʻene ngāue kotoa pē, pea ʻoku lave ʻene fakaʻatuʻi ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku ne fai. Tau hoko atu eni ʻetau polokalama ako Tohi Tapu ʻia Mātiu vahe 4, pea ko e veesi ʻuluaki ki he 11 ʻoku tau tokanga ki ai ʻi he ʻaho ni. Ko e lau atu muʻa. ʻOku ʻi ai e fakakaukau ʻe fā ʻoku ou ʻomai. ʻI he talanoa ko eni ko e talanoa ki hono ʻahiʻahiʻi ko Sīsū. Pea ʻoku ou tui ʻoku maheni mo kimoutolu, houʻeiki mo e kāinga, ʻa e talanoa ia. Ka ʻoku ou fie ʻomai e fakakaukau ko eni. Ko e tataki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e tefitoʻi kaveinga ʻetau tokanga ki ai. ʻOku lave ʻa e lau ki he tataki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni he ʻaho ni. Pea ko e konga lahi e meʻa ʻoku talanoa ki ai e kakai pehē ko e tataki nautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni tokua ke nau fai nautolu e ngaahi meʻa ʻoku fepaki ia mo e ngaahi meʻa ʻoku fakahinohino totonu kiate kitautolu ʻe he Tohi Tapu. Ko e pē mo e niʻihi te u toki lave ki ai ʻanai ange, ʻoku nau pehē kinautolu, kau pē ʻa e Penitekosi, kau pē ʻa e Uēsiliana, ʻoku nau pehē tokua ko e tataki ʻa e Laumālie ʻoku ne fakatauʻatāina kitautolu mei he Tohi Tapu. Ke tau fai pē tautolu e meʻa ko ē ʻoku hoa mo hotau loto. Meʻa tatau pē naʻe fou ai e kuonga ko ē, taʻu ʻe 600 kimuʻa ʻia Kalaisi. ʻA e kuonga ʻo Selemaia, ʻoku lea ki ai ʻa Selemaia, ʻetau polokalama tohi Selemaia ʻi he taʻu kuo hili, fakamatala ki he muimui ʻa e kakai ki honau loto. Ngaahi meʻa ʻoku holi ki honau loto ka nau liʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ko ia, ko e konga ko eni e talanoa ko ē ʻo e ʻahiʻahiʻi ʻo Sīsū, ʻoku ne hanga ʻo huluʻi mai kiate kitautolu ʻa e ngāue ko ē ʻoku fai ʻe he Laumālie heʻene tataki kitautolu. ʻA kitautolu kuo tau maʻu ʻa Kalaisi Sīsū, ko hotau ʻEiki ia mo Fakamoʻui, pea ʻoku tau fou ʻiate ia pē, pea ʻoku tau aka ʻiate ia, langa hake ʻiate ia, pea tau tupulekina ʻiate ia ʻi he anga e lotu ʻoku fakahinohino kitautolu ki ai ʻe he Tohi Tapu. ʻA ia ko e meʻa eni ʻe fā. Ko e ʻuluaki ʻoku pehē, ko e tataki ʻa e Laumālie ʻoku ne fakahaofi kitautolu mei he tuli ki he ngaahi meʻa ʻo e sino. Veesi ʻuluaki ki he 4, fanongo pē kau lau, Mātiu vahe 4, veesi ʻuluaki ki he 4. Pea naʻe tataki ʻa Sīsū ʻe he Laumālie ki he toafa, ke ʻahiʻahiʻi ia ʻe he tēvolo. Pea hili ʻene ʻaukai ʻi he ʻaho ʻe 40 mo e pō ʻe 40, naʻa ne toki fiekaia. Pea naʻe haʻu e ʻahiʻahi kiate ia, pea pehē ʻe ia, Kapau ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua, fekau ki he ngaahi maka ni ke liliu ko e mā. Ka naʻe lea ia ʻo pehē ange, Kuo tohi, ʻE ʻikai moʻui ʻa e tangata ʻi he mā pē, ka ʻi he folofola kotoa pē ʻoku haʻu mei he ʻOtua. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, taʻe pē ke ʻoku lau atu eni mei he paaki motuʻa, paaki motuʻa ʻaupito. Ko hono fakahoko mai ʻi he konga ko eni kiate kitautolu pē mo e tataki ʻa e Laumālie, ʻoku ne fakahaofi kitautolu mei he tuli ki he ngaahi meʻa ʻo e sino. Tautautefito meʻatokoni ko e ngaahi taimi ni konifelenisi, pea ʻoku huluʻi maʻu mai pē ʻa e ō e kakai ʻo faʻo e meʻakai. ʻOku sai pē ko e ongoʻi, ʻoku sai kapau te ke tuku ke kai e kakai ke ʻosi pea ke toki faʻo. Ko e meʻa ngalivale ʻasi mai, ʻoku ʻuluaki faʻo e ngaahi puaka tunu mo e meʻa ʻoku teʻeki ke ʻosi e kai ia. Teʻeki ʻi ai e kakai ko ē, ʻa ia ko e naʻa nau ngaahi meʻa pe ko honau ngaahi kaungāmeʻa naʻe fakaafe mai, nau toki ō mai ke nau ʻatu maʻu meʻatokoni ʻi he meʻa. Kae kehe, mahino ʻetau tuli ki he meʻatokoni, pea tau mate tautolu ʻi Tonga, mate ʻAfilika fiekaia, ka tau mate tautolu ʻi Tonga, lahi pē ʻetau kai ʻa tautolu. Kae kehe, naʻe fafanga ʻe he ʻOtua mo fakainu hono kakai ʻi toafa he taʻu ʻe 40. Ko e ʻuhinga e foʻi akonaki ko eni ʻoku tali ʻaki ʻe Sīsū ko ē ʻene pehē ange, ʻa ia ko e meʻa foki ʻoku ʻahiʻahiʻi ʻa Sīsū, talaange ʻe he tēvolo, Kapau ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua, pea ke hanga ʻo liliu ʻa e maka ko eni, maka mo e toafa ʻoku na ʻi ai, ko e mā. Kae pehē ange ʻe Sīsū, folahi ʻe Sīsū e meʻa ko eni naʻe lea ʻaki ʻe Mōsese ki Haʻaʻisila ʻi he Teutalōnome vahe 8, Kuo tohi, ʻE ʻikai moʻui ʻa e tangata ʻi he mā pē, ka ʻi he folofola kotoa pē ʻoku haʻu mei he ʻOtua. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Mou sio ki he, ko e fakahinohino ko ē ʻoku fai ko ē ʻe Teutalōnome vahe 8 pea te tau ʻalu ki ai. Ko e folofola ʻa Mōsese naʻe pehē, Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fafanga hono kakai ʻi he taʻu ʻe 40 ʻi he toafa, ʻaki e māmana, meʻa naʻe ʻikai te nau ʻilo ki ai, koeʻuhi ke nau ʻilo ʻoku ʻikai ke moʻui e tangata ia he mā pē, ka ko e ngaahi folofola ʻa e ʻOtua. He ko e ʻOtua naʻa ne folofola te ne tataki hono kakai, te ne ʻave kinautolu ki he fonua. Te ne tauhi kinautolu, ʻoku ʻikai ke fakanounou hono nima. Nōmipa vahe 11 veesi 23. ʻOku ʻikai ke fakanounou hono nima ke fai ha tokoni. Ko ʻene folofola naʻe fai kia Mōsese ko ē heʻene hanga ʻo fafanga kinautolu ʻi he kueili he efiafi kotoa pē. ʻA ia, ʻoku lea mai e Tohi Tapu kiate kitautolu he ʻaho kotoa pē. Seke, kapau naʻe ʻi ai haʻo appointment mo e Tuʻi ʻo Tonga, mo Tupou Ono. Tau pehē ʻoku ʻi ai haʻo appointment pea tau pehē ʻoku folofola mai Tupou Ono, haʻu he 5:30 AM. Te u tō folofola atu kiate koe ke ta fefolofolai ai. Fakatau folofola, pea folofola mai Tupou Ono. ʻOku ou tui ʻikai ke ha taha ʻiate kitautolu ʻe tōmui ki he appointment ko ia. ʻE tau fiefia kotoa pē kitautolu ke tau fanongo ki he leʻo hotau tuʻi. Ko e meʻa ia ʻoku talanoaʻi, naʻe folofola noma, fefolofolai mo e tuʻi, pea naʻe folofola mai e tama tuʻi tapu mo ia ki he meʻa, ko e meʻa. Tau fakaʻamu tautolu ke tau fanongo ki he leʻo hotau tuʻi fakamāmani. Ko e Tohi Tapu, ʻoku lea mai ai ʻa e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi he ʻaho kotoa pē. Pea ʻoku ʻikai te ke ʻai ai haʻo appointment mo ia he pongipongi, te ke tuʻu hake ʻo lau ha vahe ʻe fā hoʻo Tohi Tapu. Lolotonga e ʻaho, lau ha vahe ʻe fā hoʻo Tohi Tapu, toe lau pē vahe fā naʻa ke lau he pongipongi ko ia. Koeʻuhi he taau mo kitautolu ke tau lau fakaʻaho ʻa e Tohi Tapu. Ko e meʻa naʻe lea ko ē ʻa Paula kia Tīmote, ʻuluaki Tīmote vahe 4. Tokanga ki he lau ʻo e Tohi Tapu, mo e faiako, mo e fai ha tokoni. Ko e ʻuhinga foki ʻa Paula, ʻoku ʻikai ke ne ʻilo pe te na toe fetaulaki mo hono kiʻi foha ko eni he lotu ko Tīmote. Ko e meʻa ʻoku ne fakaʻamu ki ai, tokanga ki he lau ʻo e folofola. Kāinga, ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakamamafaʻi maʻu pē, maʻu pē kiate kimoutolu. Ko e ongo ko e palopalema lahi ia ʻo ʻetau lotu he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke tau maheni kitautolu mo e folofola ʻa hotau ʻOtua. Pea mo e meʻa ko ē ke hoko, meʻa ko ē ʻoku hoko ko ē he ʻikai ke tau maheni mo e folofola ʻa hotau ʻOtua. Tau lotu tautolu ki he ʻotua kehe. ʻOku ui pē tautolu ko Sihova, pe ui pē ko e ʻOtua Māfimafi. Ka ʻoku tau lotu tautolu ki he ʻOtua ʻoku ne fai pē meʻa ko ē ʻoku tau loto ki ai. He tau liʻaki tautolu e ngaahi meʻa ko ē ʻoku finangalo ki ai hotau ʻOtua. Tau ʻilo pē tautolu ko e meʻa ko eni fai ke tuku ange e ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau fai ka ʻoku ou fakaʻamu ke u lea ki he moʻui fakalaumālie ko ē ʻa e kakai lotu. ʻA ia ʻikai ko ē ke tau falala kitautolu ʻoku lava hotau ʻOtua ke ne fakafiefiaʻi kitautolu. ʻA ia tau fakakaukau tautolu ʻe toko ko e tau mai pē tautolu ki he lotu he Sāpate ke fai ʻetau kiʻi meʻa fakalaumālie, ka tau tautolu ngāue mei Mōnite ki he Tokonaki, he ʻoku ʻikai ke lava tautolu ʻo tauhi kitautolu. Pau ke tau ngāue tautolu ke tauhi kitautolu. Ko e felau ʻe ʻikai ke feʻunga hoʻo sēniti. Ko e felau ʻe ʻikai ke toe holi ki he meʻa, mo e meʻa, mo e meʻa. Ko e ʻikai ke feʻunga e sēniti ko ē ʻoku ke maʻu, ko e taʻefalala. Ko hotau ʻOtua ko ē ʻoku tau lotu ki ai ʻoku ne tauhi kitautolu ʻi he meʻa kotoa pē. Naʻe fafanga ʻe ia hono kakai he toafa he taʻu ʻe 40. Koeʻuhi ke nau ʻilo ʻoku ʻikai ke moʻui e tangata he mā ko eni ʻoku tau ngāueʻi. Ko e mā ko ē ʻoku tokonaki pē ʻe Sihova, pea ʻikai ke ne tokonaki ha mā. Fakafetaʻi, ko e hā pē meʻa te tau maʻu ke tau, pe ko e inu, pe ko e hina vai pē, inu pē ia mo falala. Fakaivia pē ko e talamai, ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua taʻengata. ʻAisea vahe 40 ē. ʻOku ne foaki ngū ki he ngalu vai, pea ne foaki e mālohi kiate kinautolu ʻoku ʻikai hanau mālohi. Talamai ʻe Paula, ʻoku hā hono māfimafi ʻi heʻetau vaivai. Lau fakaʻaho e Tohi Tapu. Ko e lea ko ē ʻa Paula kia Tīmote. Lea ko ē, folofola ko ē ʻa Sihova ko ē kia Siosiua hili e pekia ʻa Mōsese. Fakalaulauloto ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOua naʻa mavahe e tohi ko eni mei ho ngutu. Ke fakalaulauloto ki ai. ʻA e meʻa ʻoku ke fakalaulauloto ki ai. Ko e taimi ʻe taha, mahalo ʻoku pē ngaahi fakalaulauloto kiate kitautolu, pea ʻoku ʻikai ke tau fakahā ki he ʻOtua, ʻOtua ko e ngaahi meʻa ni ʻoku ou fakakaukau ki ai, ʻikai ke tokoni mai mo fakatonutonu ange e ngaahi meʻa. ʻOku tau fakalaulauloto ki he ngaahi meʻa kehe. Ke tonu ko e ngaahi meʻa ʻoku tau fakalaulauloto ki ai, pea tau kole ki he ʻOtua ke ne tokoni mai mo fakatonutonu ʻetau ngaahi meʻa. ʻOku ou ʻilo au ko e ngaahi meʻa pē ʻoku ʻalu ki ai ʻetau moʻui, ʻa ia ko ʻetau pē ke tau ʻā ke poʻuli, ʻoku haʻu maʻu pē kiate kitautolu ia ʻetau ngaahi ngāue. Ko ʻetau tokanga ʻi he fakakaukau ʻetau ngaahi ngāue pea moʻua ai hotau ʻatamai. Mou sio ki he talanoa ko ē ʻa Koheleti, talamai ʻe Koheleti, ko e mohe ko ē ʻa e tangata ngāue ʻoku fiemālie. Ko e tangata ko ē ʻoku pule ngāue, ʻoku ʻikai ke ne maʻu e fiemālie heʻene mohe. Ko e fakaʻāki maʻu pē he hohaʻa. Ko e ʻuhinga ko ʻene fakaʻamu ke kumi ki he ngaahi meʻa ʻo e māmani ko eni. Lau e folofola ʻaho kotoa pē, fakalaulauloto ke puke maʻu e ngaahi palōmesi ʻa hotau ʻOtua he folofola. Mahalo ko e ngaahi meʻa eni ʻoku ʻikai ke tau fai, tau ʻOku pehē foki tautolu fanongo ki he kau faifekau he Sāpate, ko e kakai ʻoku ʻikai ke nau lau nautolu honau potu folofola ʻe taha ʻi he ʻaho kotoa. Nau toki ō mai nautolu Sāpate ʻo fanongo ki he meʻa ʻoku lau ʻi falelotu. Felau na taki ʻe kitautolu e kau faifekau. ʻE kāinga, ʻoku fiemaʻu ke tau lau ʻetau Tohi Tapu, koeʻuhi ke ʻoua ʻe takihēʻi kitautolu ʻe ha taha. Pea tau puke maʻu e ngaahi palōmesi ʻa hotau ʻOtua he folofola. Manatuʻi ʻa Tēvita. Ko e lea ia ko ē ʻa Tēvita ko ē ʻi he Saame 119. Sio ʻEiki ʻeku mamahi, he ʻoku ʻikai pē te u fakangaloʻi ʻe au hoʻo ngaahi tuʻutuʻuni. ʻE kāinga, tonu ke pehē. Naʻa mo ʻetau fou he ngaahi mamahi, ʻoua pē naʻa ngalo ʻiate kitautolu ia ʻa e folofola ʻa hotau ʻOtua. Tēvita, manatuʻi ʻa Setaleki mo Mēsake mo ʻApitenikō. Naʻe ʻomai kinautolu ʻe Nepukanesa pea ne talaange, te u lī moutolu ki he fuʻu afi ko eni. ʻE ʻikai lava homou ʻOtua moutolu ke fakahaofi kimoutolu mei ai. Pea talaange ʻe he tamaiki, ʻoku malava homau ʻOtua ke fakahaofi kimautolu mei he afi ko ena mo ha faʻahinga meʻa pē. Pea ʻoku ou tui au ki ai. Malava he ʻOtua ke fakahaofi kitautolu mei he afi mo e vai naʻa ne ʻosi ʻāvea hono kakai. Pea kapau ʻe ʻikai te ne fakahaofi, ko e lea ʻa e kau tangata, he ʻikai ke mau tukulolo kimautolu ki he ʻotua mate. Tonu ke pehē ʻetau tukupā ʻatautolu he ʻaho ni. Mou sio kia Taniela. Naʻe talaange ʻe ʻElia ke ʻana e fanga laione ʻo kapau ʻe kei fai ʻene lotu. Pea ʻalu pē ʻa Taniela tātāpuni hono fale, hanga ki Selusalema, lotu tuʻo tolu he ʻaho kotoa pē. Koeʻuhi ko e palōmesi ko ē naʻe fokotuʻu ko ē ʻi he taimi naʻe hūfia ʻe Solomone e temipale. Kapau ʻe taki pōpula hoku kakai pea nau lotu ʻo hanga mai ki he fale ni, mei ha potu pē te nau ʻi ai, te ke fanongo, ʻe fanongo e ʻOtua pea te ne tali, pea te ne hanga ʻo fakahaofi kinautolu. ʻA ia, ko e meʻa ʻuluaki, naʻe taki kitautolu ʻe he Laumālie ʻo ne fakahaofi kitautolu mei he tuli ki he ngaahi meʻa fakasino. Kāinga, ko e meʻatokoni ko ē ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua he ʻaho kotoa pē, feʻunga pē ke fai ai hotau tauhi. Hono ua, fakakaukau ʻoku ʻomai mei Mātiu vahe 4, mei he talanoa ko eni ʻa e ʻahiʻahi ʻa Sīsū. Ko e tataki ʻa e Laumālie ʻoku ne fakahaofi kitautolu mei hono mimio ʻa e folofola ʻa hotau ʻOtua. Ko e meʻa naʻe fai ʻe Sētane ko eni ki he konga ko eni. Fanongo kau lau atu Mātiu vahe 4, veesi 5 ki he 7. Pea toki ʻohake ʻe he tēvolo ki he kolo tapu, ʻo tuku ia ʻi he tuʻa falelotu lahi, ʻo ne pehē kiate ia, Kapau ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua, puna hifo ki lalo, he kuo tohi, ʻe fekau ʻe heʻene kau ʻāngelo ke nau tokangaʻi koe, pea ke nau hapahapai koe, telia naʻa tou ʻia ho vaʻe ʻi he maka. Pea pehē ange ʻe Sīsū kiate ia, Kuo tohi foki, ʻOua naʻa ke ʻahiʻahiʻi ʻa e ʻEiki ko ho ʻOtua. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Mahino pē kiate kitautolu ʻene tuʻu ʻa Sīsū he meʻa kuo tohi. Kuo tohi, kuo tohi, kuo tohi. Ilifia ʻaupito hotau fili e tēvolo ʻi he meʻa kuo tohi. ʻOku ʻi ai e mafai ia ʻo e Tohi Tapu, e meʻa kuo tohi. Kae kehe, ko e kamataʻanga ʻo e lotu ʻi Tonga ni, fakamatala ki ai ʻa Sione Lātūkefu heʻene tohi ko e Church and State. Ko e ngaahi tefitoʻi tokāteline ko ē naʻe tui ki ai hotau kakai, ʻa ia naʻe omi mo e kau misinale lotu Tohi Tapu. Te u lau pē kau misinale lotu Tohi Tapu, ko e lotu Tohi Tapu ʻeni naʻe ʻomai ko ʻetau afe kitautolu he ʻaho ni mei he lotu ko ia. Ka ko e lotu Tohi Tapu ē. Naʻe fakapapauʻi ko e mafai ʻo e Tohi Tapu ko e matavai mo e makatuʻunga ia ʻo e tokāteline. Meʻa kotoa pē ʻoku tui ki ai e siasi, makatuʻunga mei he Tohi Tapu. Kei tuʻu pē ʻa e meʻa ko ia, kei tuʻu pē ia e tukupā ko ē mautolu kau faifekau ko ē Uēsiliana, ki he ngaahi meʻa ko ē te mau fai ʻi homau lakanga ko e kau faifekau hoko, te mau akonaki ʻaki ʻa e meʻa pē ʻoku tuʻu he Tohi Tapu ʻo ʻikai mo ha toe meʻa kehe. Pea te mau tala ʻoku feʻunga e tohi ke akonekina ʻaki e kakai kotoa pē. Pea ka ʻi ai ha tokāteline hake mai ki he fonua taʻehoa mo e Tohi Tapu, te mau lea ki ai, ke ofeʻi ʻa e kakai mei ai. Ko e kakai ʻaho ni ʻoku nau tui nautolu tokua ko e fuʻu siasi ʻoku tonu maʻu pē, institution ko e siasi ʻoku tonu maʻu pē ʻa ʻene fai tuʻutuʻuni. Ka ʻoku ʻikai ke pehē. Institution ko e siasi ko e kakai tangata angahalaʻia pē ia. Pea ʻoku lava pē ke hala ʻenau fai tuʻutuʻuni. Moʻoni foki ʻoku ou tokaʻi pē ngaahi meʻa ko eni, ʻoku ou fakakaukau ko e siʻi kakai naʻa nau nofo nautolu mo e fakaongo pē ko e hā pē tuʻutuʻuni ʻa e siasi, fehikitaki mo e hā fua, tonu maʻu pē tuʻutuʻuni ʻa e siasi, ʻoku ʻikai pē ke hala ia. Pea aʻu ai pē ki he ngaahi siasi ʻo ʻomai meʻa ko e fakasōtoma, tali fakasōtoma, mo e malanga kakai fefine mo e ngaahi meʻa ko ē. Kae kehe, ko ʻeku lea ko eni, ʻoku ʻikai ke u lea au ki he siasi koeʻuhi ʻoku mahino kiate au ʻikai lava ke toe liliu e meʻa. Ko ʻeku lea pē ki he kakai fakafoʻituitui. Moutolu ʻoku mou fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku mou ʻilo e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau lea ki ai. Kae kehe, he kuo mimio e folofola he ʻaho ni, hangē pē ko e ngāue ko eni ʻa Sētane. Sio, Sētane. Potu folofola pē mei he Saame 91. Naʻe pehē, pea te ke puna ki lalo, ʻe hapai koe ʻe he kau ʻāngelo. Ka ko e hā e ʻuhinga meʻa naʻe tonu ai ke toe fai ʻe Sīsū e meʻa ko ē? ʻIkai, ko ʻene hā te, kapau te ne fai e meʻa ko ia, hangē ʻoku ne taʻetui ʻe ia ki heʻene Tamai mo ʻene ngaahi palōmesi, tonu ke pehē ʻetau falala ki hotau ʻOtua. ʻOua te tau ʻahiʻahiʻi tautolu hotau ʻOtua, tau falala pē kitautolu, tau sio ki heʻene ngaahi ngāue lelei kuo fai ʻi heʻetau moʻui. ʻOua te tau toe ʻai tautolu ke pehē, ʻō, te u kiʻi ʻalu ange ki hē ke ʻahiʻahiʻi ʻeku tui pe ʻeku maʻu ha peke, ʻoua. Ko e lolotonga vaivai pē ʻetau tui, tautolu fiemaʻu maʻa e tokoni ʻa e ʻOtua ki ai. Ka ʻoku lahi hono mimio pē ʻi he Tohi Tapu ʻi he ʻaho ni. Ko e mimio ʻa e Māmonga. Ko e meʻa kiate au ko e ʻuhinga ʻa e Māmonga ʻenau pehē naʻe mole e tui totonu mei māmani ʻosi pē kau ʻaposetolo. Tā ko ʻenau ʻuhinga naʻe ʻi ai e ngaahi potu folofola hangē ko Ngāue vahe 20 ʻoku pehē ai, ʻe tupu hake mei homou lotolotonga ha fangaulofi mo ha kau tangata ʻa ia te nau mimio e folofola ʻa e ʻOtua, ke takihēʻi ha niʻihi. Ko e moʻoni pē ia, naʻe tupu hake kakai pehē ia. Ka naʻe pukepuke pē tui totonu ē koeʻuhi he naʻe kei ʻi ai ʻa e folofola ʻa e ʻOtua mo e fakamoʻoni ko ē ʻa e kau ʻaposetolo ʻo kau kia Sīsū. Lea ki he tohi Fakahā. ʻA ia ko e fakaʻosiʻosi ko ē tohi Fakahā, ʻomai ʻo pehē pē ia ai. Vahe 12. Ko e fuʻu ngata. ʻOku fehiʻa ʻaupito e kakai ʻoku nau kei puke ki he folofola ʻa e ʻOtua mo e fakamoʻoni ʻo kau kia Sīsū. ʻA ia, teʻeki foki ke fakatahaʻi e ongo meʻa taimi ko eni ke hoko ko e Tohi Tapu kātoa. ʻA ia ko e ongo meʻa ai. Mimio e Māmonga pē, naʻe tupu hake fangaulofi pea nau takihēʻi nautolu e siasi. Ka naʻe ʻikai, naʻe ʻi ai pē Tohi Tapu, naʻe ʻi ai pē fakamoʻoni ʻa Sīsū, naʻe pukepuke pē tui totonu ia ʻe ha kiʻi niʻihi tokosiʻi ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Mimio ko ē Sihova Witness, ʻoua ʻe kai e toto. Talamai ʻe Sīsū ko ē ʻoku inu hoku toto, ʻe maʻu moʻui. Ko e naʻe ʻikai ke ʻuhinga, ko e ʻuhinga ʻetau hū toto, ʻa kitautolu tau kai e toto. Tau moʻui tautolu he toto ʻo e Lami. Fou ʻaki ia, fufū ʻaki ia kitautolu. ʻOku ʻikai ke tau kai ka ʻoku ʻomai e moʻui ko ia ʻo tokoni ʻaki ʻetau moʻui. ʻA ia, ko e mimio e Sihova Witness. Mimio ko ē e Mosilemi. Sio ko ē kuo ʻosi ʻi Tonga, kamata ke ʻasi e kau Mosilemi, ʻasi e finemātuʻa mo honau ngaahi fuʻu pūlou. Ko e ʻai pūlou foki ʻoku fai ʻi he Fuakava Foʻou, ko e pūlou pē taimi ʻoku fai ai e lotu. Tonu ke ʻai ʻe he kau fefine honau pūlou, pe ko honau tatā. Taimi ʻoku fai ai e houa lotu. Ko ʻene ʻosi pē ʻoku tau ʻilonga Mosilemi, ʻoku nau ʻalu ʻo ʻai pūlou feituʻu kotoa pē ʻoku nau ʻalu ai. Ka ko e tui ʻa e Mosilemi, ko Sīsū ko e palōfita pē naʻe ʻikai ke pekia ai. Ko Siutasi ē naʻe pekia maʻa Sīsū, ke pekia e angahala ʻi he tuʻunga ʻo e taʻeangahala, te tau moʻui fēfē ai? Ko e Mosilemi ʻoku tui nautolu ʻe pau ke te ngāueʻi pē kitautolu fakamoʻui. Ko e mimio ko ē ngaahi siasi ʻo Tonga, pehē ʻoku ngofua pē konā. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga hono fakaʻatā e kau misinale ia, ʻa e kava mālohi, e kamataʻanga e lotu. Meʻa foki naʻe haʻu mo e kau misinale, ko e pehē ʻoku ngofua e konā. ʻIkai, ko e meʻa, ko e palopalema Tohi Tapu ia. Ko e konā, ʻoua te mou konā ʻi he uaine, ʻEfesō vahe 5 veesi 18. He ʻoku ʻi ai ha fakalusa ʻi ai. ʻA ia ko e fakaʻamu pē ki he kakai ko ē ngaahi siasi ʻo Tonga, kau faifekau, toe fai te moto kau faifekau. Siʻi lāunga maʻu mai pē kau fefine ʻo e siasi, hoʻomou konā, hoʻomou ngaahi meʻa hangē ko e misinale, konifelenisi, mou ʻofa mai kau faifekau, ʻoku ongo kovi ʻa e huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū ia ʻi he meʻa pē. Ko e ʻuhinga meʻa ko e inu haʻo ipu uaine ʻi ʻapi, fakaifoifo kai pē ʻosi pea tuku. ʻIkai ko e ʻuhinga ke tau konā ai. ʻOku ʻikai ke ngofua e konā. Ko e ʻuhinga ʻoku ngofua pē uaine ka ʻoku ʻikai ke ʻatā ke tau konā ai. Mimio ko ē ngaahi siasi fakametotisi, ʻa eni ʻoku tali e fakasōtoma, ko e tokua ʻoku tonu ke tau ʻofa ki he taʻeliekina. ʻA ia ko e taʻeliekina eni ʻoku nau pehē tokua ʻoku kau ai e kau fakasōtoma, mo e kau trans, mo e kakai ko ia. ʻOku tau ʻofa pē tautolu ki ai. ʻOku ʻikai ke tau fakaʻamu tautolu ke ʻomai kinautolu ʻo pehē ke papitaiso ʻenau tōʻonga moʻui, ʻenau tōʻonga lau ko e tōʻonga moʻui lelei pē, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke nau toe fakatomala mei ai. ʻOua. Fiemaʻu ʻe Sīsū ke ʻomai kinautolu ke uki ke nau tafoki mei ai. He ko Sōtoma pē taha naʻe fakafiefiaʻi ai, naʻe kātoangaʻi ai ʻa e ʻulungaanga pehē. ʻA e mali ʻa e tangata mo e tangata. Sio ka ko e fakakaukau foki ia, tokua ko e naʻe liʻekina e kakai ko eni e margin, ʻoku tautolu ʻofa kiate kinautolu, ʻoku ko e mimio ia. Ko e mimio ko ē Penitekosi, ʻa e lea kehekehe ʻo pehē ko e fakaʻilonga e papitaiso Laumālie. ʻOku ʻikai ko ia, ko e meʻaʻofa maʻongoʻonga taha e Laumālie ia, ko e ʻofa. Mahuʻinga ʻetau feʻofaʻaki. Mou maʻu hoʻo lea kehekehe kapau ʻoku ʻikai te ke ʻofa koe, ʻofa ki ho mali, ʻofa ki ho kiʻi fānau, ʻofa pē koe kia koe. ʻoku maʻu hoʻo ngāue au ia koeʻuhi he ko e lea kehekehe ia ʻoku ʻikai ko e fakaʻilonga ia, talamai ʻoku ʻikai ke lea kehekehe kotoa pē. Fakamatala ko ē ʻa Paula ko ē 1 Kolinitō vahe 12 veesi 12, ʻoku ʻikai ke lea kehekehe kotoa pē. ʻOku ʻikai ke ʻamanaki ʻa Paula ia ʻoku tau lea kehekehe kotoa pē. Pea ʻoku ʻikai ke akoʻi mai ʻe he Tohi Tapu e lea kehekehe. Hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ia ke ʻomi ha mālohi kiate kitautolu ke tau lea ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua mo tau moʻui ʻaki e folofola ko ia, tau lava ai ke mate ʻetau moʻui ʻa e angahala. Ko e mimio ko ē ʻa e Uēsiliana ia tokua, kapau ʻe malangaʻi fakatonuhia ʻi he tui ʻataʻatā pē taʻe kau ai e ngāue, ʻe fakapikopiko e kakai ʻa e fai ʻo e ngāue fua e kavenga. Sio, mole ke mamaʻo, ka mahino ki he kakai, ko honau fakatonuhia ʻoku fai pē ʻia Sīsū Kalaisi taʻe kau hanau ngāue. Ke nau fai nautolu e ngāue maʻongoʻonga ʻaupito koeʻuhi ʻoku nau ʻilo nautolu ko ʻenau fai nautolu koeʻuhi ko e fekau fakamafasia ko ē ʻa koe faifekau. Nau fai nautolu ke nau ʻofa ki he ʻOtua. Nau ʻilo nautolu honau ʻOtua, ʻoku ne tauhi kinautolu, ʻoku ne tokangaʻi kinautolu, te ne tokonaki pē ia maʻa nautolu e meʻakai ke fai ko honau tauhi. Ko e mimio kae kehe, ko e pē foki mo e ngaahi mimio kehe Uēsiliana ʻoku fakakau ai e kau fefine ko e malanga tatou ko e ui ʻa e Laumālie mo e ngaahi meʻa pehē. ʻOua muʻa te tau mimio pehē. ʻOku ʻikai ke ui e Laumālie kitautolu ke tau fai ha meʻa ʻoku fehangahangai mo e Tohi Tapu. ʻOku ui maʻu pē tautolu e Laumālie, ko e Laumālie tatau pē naʻe fakamānava ʻaki e Tohi Tapu, ke tau moʻui ʻo fakatatau ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e mimio fakataha pē mo e Penitekosi, naʻa ku lau ko ē ki ʻanenai tokua ko e pehē ko e tataki ʻa e Laumālie ʻoku ne fakatauʻatāina kitautolu mei he muimui ki he Tohi Tapu. Mahino ʻaupito pē mimio ko ē Katolika ʻa e lotu kia Malia. ʻOku nau lea foki ki ai koeʻuhi ko e Tuʻi Tapu hokohoko ʻeni ʻe tolu, ʻa ia ko Penitiketo, pea mo Falakiko, pea mo e tama ko eni taimi ni ʻa Lio, ʻoku nau ō ki he siasi ke nau ʻilo ʻoku ʻikai ke kau ʻa Malia ia ʻi he kaungā huhuʻi ʻo e tangata mei heʻene angahala. ʻA ia naʻe lea mai ʻa Penitiketo 16 ia ʻi he tohi ʻa ʻEfesō mo Kolose. ʻOku na fakapapauʻi mai kiate kitautolu ko ʻetau tāpuaki kotoa pē ʻoku maʻu ʻia Kalaisi. Pea ke tau foki kia Kalaisi. Ko e mimio ko ē ʻa e Tōkaikolo, ko e ongoʻi maʻu pē ʻe au ia, ʻoku nau muimui pē nautolu ki he ngaahi tukufakaholo ko ē naʻe haʻu mo e senituli koloi. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke nau tali e malanga ʻa e kakai fefine, ko hono ʻai ko e meʻa ko ē hangē ko e ʻai ʻufiʻufi e ʻulu e kau fefine ia ʻi he taimi lotu, ʻa ia ʻoku hā ʻi he 1 Kolinitō vahe 11, talamai nautolu naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ia naʻe ʻai ʻe he senituli koloi. ʻA ia, ko e mimio ko ia, ko e muimui ki he tukufakaholo ʻa e tangata. Pea naʻa mo e lotu Tohi Tapu pē ko eni ʻoku tau kau ki ai. Ko e palopalema lahi e lotu Tohi Tapu, ko e lotu tuʻasino pē ʻo fai hono meʻa kotoa. Kae liʻaki e fanauʻi foʻou e moʻui, kāinga, ʻoku fakaʻamu ke fanauʻi foʻou hoʻo moʻui ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻetau tui ko ē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻomai hono Laumālie. He tonu ke ke maʻu e Laumālie. Pea hanga ʻe he Laumālie ko ia ʻo ʻai ke mate. Ko e meʻa ʻoku tau fononga mei ai ko e ke mate ʻetau ngaahi angahala. ʻA ia, ʻoku lahi hono mimio ʻe Sētane e folofola he ʻaho ni. Pea tau muimui ki ai, ka hoko e polokalama ko eni ko e fakatokanga kiate kitautolu. Fakafoki pē ʻetau moʻui ʻatautolu ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Ko hono tolu leva, fakakaukau meia Mātiu vahe 4, veesi 1 ki he 11, ʻaʻahi ʻa Sīsū. Ko e tataki ʻa e Laumālie, ʻoku ʻikai ngata pē ʻene fakahaofi kitautolu mei he tuli ki he meʻatokoni, ʻoku ʻikai ngata pē ʻene fakahaofi kitautolu mei he mimio ʻo e Tohi Tapu, ka ʻoku ne hanga foki ʻo fakahaofi kitautolu mei he tuli ke maʻu ʻa māmani mo hono kiʻi koloa. Veesi 8 ki he 10, ʻa ia ko e meʻa foki naʻe palōmesi ange ʻe Sētane kia Sīsū, te u ʻatu moʻou ʻa māmani. Talaʻehai ʻoku ne maʻu ʻa māmani, kae kehe. ʻOku lau atu pē ʻa e Mātiu vahe 4, veesi 8 ki he 10. Pea toe ʻohake ʻe he tēvolo ki he moʻunga māʻolunga ʻaupito, ʻo ne fakahā kiate ia e ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻo māmani mo honau lelei, ʻo ne pehē kiate ia, te u ʻatu e ngaahi meʻa ni kotoa pē moʻou, ʻo kapau te ke fakatō mapeʻe ʻo hū kiate au. Pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, ke ke ʻalu mei heni Sētane, he kuo tohi, te ke hū ki he ʻEiki ko ho ʻOtua, pea ko ia pē te ke tauhi. Folofola tonu ia hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻIo, ʻoku haʻu ʻa Sētane ʻo lohiakiʻi ʻa Sīsū, talaange, te u ʻatu e ngaahi meʻa kātoa ko ena ʻo māmani, kapau te ke hū kiate au. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau muimui ki he loi ko eni ʻa Sētane he ʻaho ni. Nau tuli ki he ngaahi meʻa ʻa māmani ko eni, nau fakakaukau te nau maʻu tokua. Totonu ke tau ʻilo ʻa e Saame 24, ʻoku ʻa e ʻOtua ʻa māmani mo hono fonua. Saame 121, ko Sihova naʻa ne ngaohi e langi mo e fonua. ʻOku pule aoniu, ʻoku tuʻi ʻa Sihova. Saame 97, Saame 99. ʻOku tuʻi ʻa Sihova he fonua. Pea ʻoku fiefia māmani kātoa he mahino ʻoku tuʻi. Ko ia, ʻoku ʻa e ʻOtua ʻa māmani mo hono fonua. Pea neongo ko e tēvolo, moʻoni pē ʻoku lea ʻaki ʻe Sīsū ʻi he Sione vahe 12, ko e ʻeiki ʻo māmani ko eni. Ka ʻoku kapusi foki ia ki tuʻa, fakavaivaiʻi ia ʻe he pekia ko ē ʻa Sīsū, he ko ʻene loi. ʻI he folofola ʻa Sīsū pē, ko e hā ʻe ʻatu ʻe ha tangata ke fakafetongi ʻaki hono laumālie? Ko e hā hono ʻaonga ki ha tangata ke maʻu ʻa māmani kae mole hono laumālie? Kāinga, ko ʻetau ʻofa ki māmani, ʻa eni ʻoku tau tulimui ʻo ʻalu ke ngaohi hotau sino. Meʻa lelei pē ʻalu ʻo fakamālohisino mo tauhi hoʻo kai, ka ke ʻilo e meʻa ko eni. Ko hoʻo moʻui lelei ʻaʻau ko e meʻa ʻoku ʻatu ʻe Sihova. Tau fanongo pē kitautolu ki he mate ʻa e kakai fakamālohisino, fiti, nau lele sipoti, mo nau tolo mate. Ko ʻetau moʻui lelei, ʻomi ʻe Sihova. Ko ʻetau moʻui he, ʻoku sai pē fai fanga kiʻi meʻa ko ē. Tau falala kia Sihova, ko ia te ne fai hono fakamoʻui. Ko e hā hono ʻaonga ke tau maʻu ʻa māmani kae mole hotau laumālie? Meʻa ʻoku folofola ʻaki ʻa Sīsū. Tau maʻu tautolu hangē ko e tangata koloaʻia, ko ena ʻa Sīsū, maʻu ʻe ia koloa, maʻu kātoa māmani, ka ne liʻaki ia hēvani. Meʻa ko ē naʻe fai ko ē ʻe Tēmasi, meʻa naʻe fai ʻe Siutasi. ʻOfa nautolu ki māmani, ʻo laka hake ʻenau ʻofa ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Manatuʻi e kelekele hono tolu, tautolu kakai lotu fakatokanga ai. Tō mai pē folofola ʻa e ʻOtua pea puna hake ʻo tupu. ʻO lele pē ʻo tupu hake talatala ia. Talamai ʻe Sīsū ko e talatala ko ia, ko e hohaʻa ki māmani, hohaʻa ki he ngaahi hohaʻa māmani pea mo e fakahekeheke ʻa e koloa. Ngaahi meʻa ia ʻoku ne hanga ʻo tohoaki kitautolu pea kāsia ʻetau lotu Tohi Tapu ʻo toe mate pē ia. Mo e lotu moʻoni, talamai talanoa kia Paula ʻa Tīmote, ʻia Paula kia Tīmote. ʻI he ʻuluaki Tīmote vahe 6, ko e meʻa fakakoloa e lotu moʻoni ʻo ka ō mo e loto topono. Kehe ke taʻemānumanu hoʻomou meʻa, ko Hepelū vahe 13 ia. Kehe ke taʻemānumanu hoʻomou meʻa. He ʻikai siʻi te u liʻaki kimoutolu, mou moʻui mahuʻi meiate kimoutolu. Ko ia ai, tau loto loa ke pehē, ke tau lea ʻo pehē. He ʻikai te u ilifia ko e hā ʻe fai kiate au ʻe ha tangata. ʻIo, ʻoku tokangaʻi kitautolu ʻe hotau ʻOtua, ko e meʻa mahuʻinga ke tau taʻemānumanu. Loto topono, fiefia pē ki he meʻa ʻoku maʻu, ki he meʻa ʻoku maʻu ke tau kai, pea tau fiefia leva ai. Ko e fakaʻofoʻofa ʻoku ou toʻo mai mei heni. Ko e tataki ʻa e Laumālie, ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻi heʻene fakahaofi kitautolu mei he tuli ki he ngaahi meʻa ʻa e sino, fakahaofi kitautolu mei hono mimio e Tohi Tapu, fakahaofi kitautolu mei he tuli ke maʻu ʻa māmani mo hono kiʻi koloa ʻa eni ʻikai maʻu ʻe ha taha. Manatuʻi hono fakahingoa e paʻanga ʻe Paula ko e meʻa taʻe, ko e koto taʻemaʻuna. ʻO talamai kiate kitautolu, ko e tuli ko ē ki he lau, ko e tataki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e veesi 11 ia. ʻOku ne fakafiefia e kau ʻāngelo heʻetau lavaʻi ʻa e ʻahiʻahi. Veesi 11 ʻoku pehē mai, pea toki ʻalu ʻa e tēvolo meiate ia, ʻiloange kuo haʻu e kau ʻāngelo ʻo tauhi ia. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Hanga ʻe Sīsū ʻo tuli ʻaki e tēvolo ʻa e kuo tohi, kuo tohi, kuo tohi. Folofola ʻa hotau ʻOtua, ko hono ʻuhinga ē kāinga ʻofa mai, nofo he meʻa kuo tohi, lau, fakalaulauloto ki ai ʻaho kotoa pē. ʻAi ke ke maʻuloto ha ngaahi palōmesi mei ai. Talamai ʻe Paula, naʻa mo hotau ngaahi mamahi, Loma vahe 5. Naʻa mo hotau ngaahi mamahi, tau vikiviki ai hotau ngaahi mamahi. Ko e tupu mei he kātaki, tupu mei he kātaki e lava e ʻahiʻahi. Tupu mei he lava e ʻahiʻahi e fakatuʻamelie. Pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa fakamā e fakatuʻamelie ko ia, he kuo ʻomi ʻe he ʻOtua hono Laumālie, foekina ki hotau loto. Laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku lilingi ʻaki ʻene ʻofa ki hotau loto, ko ia ʻoku fai ʻaki ʻetau moʻui. Pea mou ʻilo e meʻa. Mahuʻinga ke tau ʻilo heni, ko e ikuna ko ē naʻe fai ko ē ʻe Sīsū ʻene ikuna e tēvolo. ʻOku mamata ki ai e kau ʻāngelo, fiefia e kau ʻāngelo ke nau ō mai ʻo tauhi. Talamai ʻe Hepelū vahe ʻuluaki, ʻoku tauhi kitautolu ʻoku tau lavaʻi e ngaahi ʻahiʻahi kovi ʻa e tēvolo. Tauhi kitautolu ʻe he kau ʻāngelo. Fie sio e ʻāngelo ia ʻoku tau tokanga ke fai ki he folofola ʻa e ʻOtua. He ko e hā, talamai ʻe Saame 103. Ko e meʻa ia ʻa e kau ʻāngelo ʻoku fai ʻi langi. Haʻa toʻa kaukaua ʻoku nau fai ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku sio e kau ʻāngelo ia kiate kitautolu ke tau fai ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻO aʻu ki he ʻai kiʻi ʻufiʻufi e ʻulu e kau fefine. Lea ki ai ʻa Paula ʻi Kolinitō vahe 11 ʻoku ne pehē, ʻe ke mou ʻai e fakaʻilonga puleʻia ki homou ʻulu. Koeʻuhi ko e kau ʻāngelo. He ko e hā, ʻoku fakatokanga e kau ʻāngelo te ne tauhi kitautolu ko ʻetau fai ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Ko ia ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakaafeʻi kimoutolu kau fefine ʻo e lotu. ʻAlu ki he lotu ʻe ʻaho ni pea ʻai kiʻi ʻufiʻufi ho ʻulu. Taimi ʻoku fai hoʻo lotu fāmili, ʻai kiʻi ʻufiʻufi ho ʻulu. Koeʻuhi ke ke fakahā ʻo tukulolo ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. ʻOtua Māfimafi, mau lotu kole kiate koe ke ke tokoni mai muʻa ke tataki mautolu ʻe he Laumālie ke mau lavaʻi e ngaahi meʻa ko eni. Ke ʻoua te mau tuli ki he meʻakai, ʻoua te mau tuli ki he, ʻoua te mau mimio hoʻo folofola, ʻoua te mau tuli ki māmani. Ka mau lavaʻi e ngaahi ʻahiʻahi he ngāue hoʻo folofola kuo hiki tohi. Koeʻuhi ʻoku fiefia e kau ʻāngelo ke nau fai homau tauhi ai. Ke pehē muʻa ʻe ʻOtua ʻo tauhi homau fonua, ʻEna ʻAfifio, Tama Tuʻi ko Pouono, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu mo e Fale ʻo Tupou. ʻEiki Palēmia mo e Kapineti mo e Puleʻanga, ʻoange loto ʻapasia mo loto faitotonu fai ʻete nau ngāue. Pea ke ʻaloʻofa mai muʻa ke fakangata e ngāue ʻa e faikovi mo e faitokonatapu ʻo homau fonua. Pea tokoni mai kiate kimautolu ho kakai ʻEiki ke tataki kimautolu ʻe ho Laumālie, ke mau nofo he meʻa kuo hiki tohi. Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō lahi kia Katalina Tohi, pea mo e fale ni ke fakafaingamālie ʻetau polokalama, pea manatuʻi ʻetau ʻōlita fakafāmili, pongipongi mo e efiafi, pongipongi pē ko e efiafi. ʻE ui mai kiʻi fānau ʻe koe, fineʻeiki, pe tangataʻeiki, ko e pē foki e feituʻu ʻatā ai e fineʻeiki ke ne malanga, faiako, kiʻi fānau. Fai e lotu, ʻo lau e vahe ʻe fā e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē ke ʻosi e Tohi Tapu ʻi hoʻo lau tuʻo taha he taʻu. Ke maheni mo hotau ʻOtua, koeʻuhi ke ʻoua ʻe ongo foʻou kiate koe e ngaahi meʻa ʻoku lea ʻaki atu heʻetau polokalama lotu Tohi Tapu. ʻOatu e talamonū kiate kimoutolu kotoa pē, te u konifelenisi Uēsiliana, tauange mo e ʻOtua ke fai hotau fakahinohino fakataha. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.